Sudahkah ini tradisi? Seperti itukah kalian jati diri? Bangga dengan apa yang diperbuat? Saling terharu demi sebuah kegagalan. Tak hirau rupa semua digabat. Bak pendekar Edan yang sempat. Tiba-tiba langit menjadi gelap. Aku tak dapat melihat apa-apa. Tak dapat. Kecuali hawa nafsu setan demi kekayaan. Aku hanyalah anak kecil yang membutuhkan belai kasih sayang, membutuhkan tulus cinta dari kalian, rangkuman kalian, bukan sayatan. Panas dan hujan adalah teman setia yang mengajariku arti kehidupan. Dingin malamku jadi selimut penyejuk hati. Ketika hasrat yang menguat dan membara dalam dada. Saya takut dengan Indonesia ini politiknya berlebihan. Karena saya tidak pakarnya. Tapi dengan apa yang kita alami sampai pada hari ini, saya merasa memang ini betul-betul tidak adil. Binatang malam pun mengolok-olokku dengan ocehan tololnya. Hingga aku dan orang-orang sekaumku lapuk dalam keadaan busuk itu. Tak cukup itu, lemah kami memapah resah yang membuncah hingga emosi membakar kesabaran kami. Membantu mereka. Awalnya aku takut. Awalnya aku menolak. Tapi hati terus berkata, berikan itu pada mereka. Mereka membutuhkannya. Tiada lagi mediasi. Tawuran akan mulai terjadi. Mentari setia temani hari. Batu berserakan di antara aspal kekacauan. Polisi coba lerai situasi. Bertameng tekad basmi polusi negeri. Jatuh sudah korban bacok penodus negeri ini. Rasa ini selalu sama untukmu, istriku, ibuku. Semua tentang cinta dan ketulusan, bukan soal kemunafikan. Hal-hal yang tak pernah tampak sederhana untukmu, tetapi kau tulus menganggap semua sesederhana yang kau lihat. Sesederhana mungkin kau sampaikan itu kepada aku, istriku, anakku. Senja, malam bahkan fajar selalu jadi waktu yang tepat. Bukankah begitu, Bu? Nah, seperti itulah gambaranmu untukku. Kau senja, kau malam, bahkan kau pun fajar bagiku. Negeriku pernah indah walau sekejap. Menampakkan gemulai indah tariannya di depan dahaga mataku. Begitu indah melebihi yang pernah terlahirkan. Layaknya harum kuncup yang lebih menggoda daripada elok kelopaknya. Negeriku pernah menabur kasih. Begitu tulus dan luas asih. Bila tangis pasti berlalu. Lepas terbang tinggi sang garuda, lebih indah juga sempurna. Beda bahasa, suku, budaya, serta agama, tapi sama tanah kita tercinta. Untuk menyulam kisah-kisah yang terlalu.
kebahagiaan yang pecah karena waktu dan dia. Yang kuinginkan hanya keadilan dari pemilik alam. Aku benci. Dada membusuk, tak pernah menungak ke bawah. Haus kering. Haus kering sampai meradang. Tengoklah aku. Hati menghitam memekat. Berselimut awan gelap. Hatimu untuk membuka pintu kedamaian. Pertikaian, permusuhan hanya merugikanmu. Perdamaian dan cinta menghidupkanmu. Tetaplah di sini bersamaku. Tetaplah membangun sebuah menara kejujuran. Kau menghinaku, kau memukuliku, kau menyalahkanku. Aku tidak melawan, aku belum bisa melawan. Kelemahanku keuntungan bagimu. Tidak sekali, tetapi sekali. Ada apa dengan negeri ini? Kami tidak akan menyerah. Menyerah mencari keadilan sejati di negeri ini. Kami tidak akan diam. Ada apa dengan negeri ini? Tikus-tikus busuk pencuri uang rakyatnya yang harus kita basmi. Bukan anak emas yang telah berbuat banyak untuk kemajuan negeri ini yang dizolimi. Bapakku juga bukan darah bangsawan. Aku hidup tanpa pendidikan, hidup tanpa harta warisan. Aku berteman lapar dan kehausan. Aku berbaju debu, bertopi asap kendaraan. Hari selalu menjadi teman setiamu untuk menunggui barang daganganku agar laku dan terbeli. Engkau begitu tangguh, bergelut dengan panas matahari. Wahai penegak disiplin, hadirmu begitu cepat saat dimana mereka tak melihat. Kau ada di bawah terik mentari demi orang-orang yang kau cintai. Sang tangan mulai bergerak dengan kencang untuk meraih segenggam rupiah. Bulu begitu sulit jika ingin berpergian. Harus kutempuh jarak ratusan meter. Harus kulalui jalan bebatuan dan berlubang sehingga kaki lecet dan tak karuan kotornya. Korupsi, perebutan kursi, demo anarkis terjadi di mana-mana. Seolah terjadi karena ambisi dan kerasnya hidup. Setiap hari tanpa arah dan tujuan. Inikah yang terjadi pada generasi sekarang. Sadarlah kawan, jalanan jangan kau jadikan sarang. Lihatlah ke depan, hidup bukan hanya sekarang. Islam diwara. Tuhan, aku takut kehilangan orang-orang yang aku sayangi. Aku takut kehilangan perhatian dari mereka. Aku takut kegelapan dan kesunyian. Belajar dari pengalaman bangsa. Jangan terusik oleh kesukaran. Hadapilah sebagai tantangan. Berdayakan dirimu oleh keberanian. Pelajarilah hal baru dalam hidup. Buat bumi, Indonesia bersinar. Kau baru saja bertemu wajah impian. Dan kau pikir wajah itu lebih bijak dari
dan kau berpikir wajah itu lebih tampan dari kau pikir saja namanya lebih baik dari diri. Selalu kau satu kata berjuta inspirasi. Masih adakah orang yang peduli menyelamatkan diri dan diri pergi? Berusahalah dari setitik kerendahan hati menghargai apa yang sedang dialami. Pedulikah akan keselamatan negeri? Jangan berpikir kehinaan diri. Sabar bersandar pasrah, cermat teliti saat membeli buah segar karena terobati. Jaga tubuh tidak terkontaminasi, bersih dan sehat perlu ditaati. Di sanalah segala ada, di sanalah pula rezeki itu ada. Panas, dingin, hujan dan badai takkan menggoyahkan setiap untuk mengumpulkan bunti demi bunti yang akan mengiringi masa depan anak yang akan mencukupi penghidupan keluarga. Ibu, aku ingin menangis. Aku ingin ibu ada di sini. Sampai di rumahnya, aku disekap di sebuah gedung tua, gelap, penuh debu, penuh binatang kecil-kecil. Pandangi mata di setiap sudut, indah di pandangan hati yang mati. Satu kata tapi sumber jutaan inspirasi. Masih adakah yang peduli? Masih ada yang punya hati untuk menyelamatkan diri dan bumi Pertiwi.